diga, esta es mi Biblia. and say, this is my Bible. Ella es la palabra de Dios. Come on, it is the Word of God. Yo soy That I am lo que mi Biblia dice que soy. what my Bible says that I am. Y yo tengo And I lo que mi have Biblia dice que tengo. what my Bible says that I Y have. yo puedo hacer, And I can do. vamos, puedo hacer Come on, I can do todo everything que mi Biblia dice que puedo hacer. that my Bible says I can do. Hoy Today, oiré la palabra de Dios. I will hear the Word of Hoy God. creeré la palabra. Today, I will believe the Word. Pensaré la palabra de I Dios. will think the Word of God. Hablaré la palabra de Dios. I will speak the Word of God. And Caminaré solo en la palabra de Dios. I will walk only in the Word of God. Quiero agradecer a Dios por estar en medio de ustedes. I want to thank the Lord for being in your midst. Quiero agradecer a los apóstoles Herman y su amada esposa. I want to thank the apostles, Apostle Herman and Apostle Ruth. Quiero agradecer a todos los siervos del Señor que nos atienden también. And all the servants of the Lord that treat us so well. Y mandarle los saludos de mi esposa And I send you the greetings from my wife y de nuestros hijos. and our children. ¿Cuántos dicen amén? How many of you can say amen? Vamos a abrir las escrituras en San Mateo, capítulo 1. We're going to open up scripture in the Gospel of Matthew, chapter 1, Versículo 1. verse 1. Dice la santísima palabra de Dios. The Holy Word of God says, Libro de la genealogía de Jesucristo, this is the genealogy of Jesus Christ, hijo de David, hijo de Abraham. the son of David, the son of Abraham. Este libro tiene un autor, This book has an author. claro, es el Espíritu Santo. Of course, it's the Holy Spirit. Toda la escritura es inspirada por Dios. The whole scripture is inspired by God. Pero el instrumento que sirvió para plasmarnos este evangelio But the instrument used to grant us this gospel es Mateo, is Matthew, que significa regalo de Dios. which means a gift from God. Quiero ver gente con fe. I want to see people with faith. ¿Cuántos son un regalo de Dios a la nación? How many of you are a gift of God unto the nations? Este hombre llamado ahora Mateo, This man, now named Matthew, antes se conocía como Leví. he was known before as Levi. Leví quiere decir el que une, Levi is the one who unites, el que liga. the one that links. Pero desafortunadamente él no unía. Unfortunately, however, he did not join, Él era un cobrador de impuestos, but he was a tax collector. lo que en aquellos entonces se conocía como publicano. In that time, he was known as a tax collector. Siendo hebreo, explotaba a los hebreos. And during that time, as a Jew, he would still take advantage of the Jews. Se quedaba con una porción del dinero He would remain with a portion of the money, y luego le entregaba el resto al imperio romano. and then he would give the rest to the Roman Empire. El imperio los trataba mal. And the empire would treat them wrongly. Sabían que eran ladrones. They knew that they were thieves. Pero también el pueblo de Israel los despreciaba But also the people of Israel despised them hasta que se cansó de esa vida. until he got tired of that lifestyle. Y en medio de esa realidad, And in the midst of that reality, Jesús contó una historia Jesus shared a story de un publicano que llegaba al templo of a tax collector that arrived to the temple y oraba así: and prayed this ten way: misericordia de mí, have mercy over me, soy un hombre pecador. for I am a sinful man. Llegó también un fariseo. And a Pharisee arrived, El fariseo no oraba a Dios, and the Pharisee did not pray to God. el fariseo se oraba a sí mismo. The Pharisee prayed unto himself. No soy igual que los publicanos. I am not like the tax collectors. Ayuno 2 veces a la semana. I fast twice a week. Aunque no nos mencione la escritura Though scripture does not mention que ese publicano that tax que collector suplicaba misericordia, who pleaded for mercy, míreme la mano, and look at my hands, sé propicio he lowered himself. a mi pecador. He said, be merciful unto me as a sinner. El propiciatorio To show mercy es aquel lugar que en el lugar santísimo in that place where in the holiest of places se cubría de sangre, they would cover in blood, y el que se metía en la fe and whosoever entered into faith que solo el Señor puede salvarnos, that only the Lord can save que Él us, es el único que propicia misericordia that he is the only one that can extend the mercy para aquellos que confiesan su pecado. for those that confess their sins. Eso era lo que decía el publicano. That's what the tax collector was saying. Y el Todopoderoso And the Almighty, visitó su vida he visited his life
Y Jesús le dijo, ven y sígueme. And Jesus told him, come and follow me. Era un negocio muy reditable, It was a very lucrative business, pero lo dejó todo. but he left it all, Siguió al Señor. following the Lord. Inmediatamente en su casa hizo una cena para Jesús. Immediately in his household, he held a supper for Jesus. Jesús llegó con todos sus discípulos Jesus came with all of his disciples, y la casa se llenó de publicanos. and the house was filled with tax collectors. Claro, se inmiscuyeron algunos religiosos, Of course, some religious people snuck in, no para conocer la propiciación not to know the propitiousness of he who is holy and sublime, que mora en la eternidad. who dwells in eternity, 90. that Psalm 90 tells us. Ha sido refugio You have been a refuge de generación a generación. from generation to generation. Antes que formara los mundos, Before you shaped the world el mar, and the sea, tú has sido nuestro Dios. you have been our Él God. es la propiciación de nuestros pecados. He is the propitiation of our El sins. que lo tiene a Él tiene la vida. He who has him has life. Ninguna condenación hay con los que están en Cristo Jesús. There is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Todos sus pecados han sido borrados All of their sins have been erased, y todas sus enfermedades han sido sanadas. and all of their sicknesses healed. Ninguna arma que se forje contra ellos prevalecerá. No weapon forged against them can prevail. Ningún poder de agorero, de hechicero, de mago, de sortílego There's no power from sorcery, from witchcraft, from black magic podrá hacerle daño al que está debajo de la sangre. that can hurt he who is beneath the blood. Le van a hacer daño a aquel que está viendo, They're going to hurt he who is seeing. a la palabra viviente que vino del cielo. The seer, the living word that came from heaven. Aquel que siendo Dios se hizo hombre The one who being God became man. y llevó en sí mismo todas nuestras maldades. And upon him carried all of our weakness. Y poderosamente al tercer día resucitó en gloria. Carried all of our wickedness, and on the third day he gloriously resurrected in glory. Solo una vez murió, He died once, suficiente y para siempre, enough and forevermore, para entregarle la vida to give a life, eterna eternal a los life, que creemos en Él. to all those who believe in him. Para esos no hay acusación. For those there is no accusation. ¿Dónde están los que acusan? Where are those that accuse? Si Cristo murió, If Christ died, fue sepultado he was y buried, resucitó, and he ¿quién nos resurrected. podrá apartar del amor de Dios? Who could then separate us from the love of Ni lo God? alto ni lo bajo, Not what is high, not what is ni lo low, presente ni lo porvenir. what is present or to come. Eres bienaventurado si te has refugiado en Cristo. You are blessed if you have found refuge in Christ. Tu vida será diferente. Your life will be Tu different. casa será diferente. Your household will be El different. Salmo dice, gozo y paz hay en la tienda de los justos. The psalm says there is joy and peace in the tent of the righteous. Te levantarás en gozo y paz. You will rise in joy and peace. Hablarás con Él todo el día You will speak to him all day. y te acostarás como dice el Salmo. And you will rest as the psalm tells us. En paz me acostaré In peace I y rest. asimismo dormiré. And so I Porque slumber. mi alma está en ti confiada. For my soul is trusting in you. Él es la palabra eterna He is the eternal word que tomó un cuerpo. who took up a body. Él es el que resucitó poderosamente. He resurrected in power. Él es el que escribió en nosotros, en nuestros corazones, sus mandamientos. He is the one that wrote his commandments in our hearts. Mateo lo empezó a conocer Matthew began to know him. y el que empieza a conocerlo tiene que hacer evangelismo. And whosoever knows him begins to evangelize. No puede callar lo que ha visto, lo que ha oído. You can't be silent with what you've seen or what you've heard. Empieza con los de su casa, You start with those in your own house. sigue con sus amistades. Then you follow with your friends. Su vida se vuelve una carta abierta. Your life becomes an open letter. Aunque muchos religiosos lo lleguen a menospreciar, Even if the religious despise you, Él sabe en quién ha creído he knows in whom he trusts. y se vuelve un regalo para las naciones. And he becomes a gift unto the Y nations. yo profetizo con todo mi ser And I prophesy with all of my being. que en esta casa hay muchos regalos para las naciones. In this house there are many gifts unto the Y hay nations. mucha gente que Dios va a levantar al apostolado en esta casa. That many will be lifted up as apostles in this house. Hay muchos profetas en esta casa, Many prophets in this house. evangelistas en esta casa, Evangelists
evangelists in this house, pastores en esta casa, pastors in this house, maestros en esta casa, teachers in this house, que sus hogares se volverán la escuela donde el Espíritu Santo fluirá. whose homes will become the school where the Holy Spirit flows. Aleluya. Apláudale al Señor. Come on, let's give the Lord an applause. Acabo de ver I que can la see casa se llenará. the house being filled. Un lugar donde el Espíritu Santo va a sanar enfermos It's a place where the Holy Spirit will heal the sick y va a restaurar matrimonios. and restore marriages. Muchos muchachos desviados encontrarán la luz. Many young people who have lost their path will find the light. La luz que alumbra a todo hombre que viene a este mundo. The light that shines onto every man that comes onto this world. Criticaron a Jesús los religiosos, The religious criticized Jesus, pero Mateo continuó su misión. but Matthew continued his mission. No me habla más qué pasó en esa reunión llena de publicanos, And they don't tell me more of what happened in that meeting of all the tax pero collectors. sí me hablan 28 capítulos, But yes, I have 28 chapters, que es lo que tiene el Evangelio según San Mateo, which is what the Gospel of Matthew contains, de la gloria del divino Señor Jesús. of the glory of our divine Lord Jesus. Sí me habla de las enseñanzas tan claras que tiene este Evangelio. It does speak to me about the clear teachings within this Gospel. 5 enseñanzas profundas. 5 profound teachings. Y me habla el capítulo 28, todo lo que yo os he enseñado, And in chapter 28, it says, everything I have taught you, id por todo el mundo, go throughout the world. anúncienlo en las naciones, Announce it unto the nations. enséñenles todo lo que yo les he enseñado. Teach everything I have taught you. Estoy viendo en mi espíritu que Dios va a traer una unción aún superior de enseñanza a esta casa. I can see in my spirit that the Lord is bringing an even greater anointing of teaching upon this house. Va a usar mucho al apóstol Herman He's going to use Apostle Herman greatly y al equipo de ministros que trabajan con él. and the team of ministers that work together with him. Esa enseñanza será como el rocío. And that teaching is going to be like the dew. Esa enseñanza será como la espada de doble filo. It's going to be like that double-edged sword. Todo lo que no convenga esa enseñanza va a limpiar Everything that is not convenient, the teaching comes to cleanse. y se levantarán personas de bendición a las naciones. And people of blessing unto the nations will Recíbalo en rise. el nombre de Jesús. Receive it in Jesus' name. No es en vano buscar el rostro de Dios. It is not in vain to seek the face of the Lord. Hasta que llegó el momento Until the moment came que Mateo le escribió a su pueblo. that Matthew wrote unto his people. Originalmente o específicamente, Originally or specifically, Mateo le escribió para los hebreos. he spoke unto the Jews, the Hebrews. El libro de Mateo va dirigido particularmente al pueblo de Israel. The book of Matthew was directly written for the people of El Israel. libro de Marcos va dirigido a los esclavos del imperio And the book of Mark is directed to the slaves of the empire. y nos presenta a Jesús como servidor o esclavo. And he presents Jesus as a servant or as a slave. En cambio, en tanto que Mateo lo presenta como rey, But in Matthew, he is presented as king, el que tiene el gobierno sobre todas las cosas. he who governs all things. Lucas lo presenta como la perfección en el hombre, And Luke presents him as perfection in man, como hombre perfecto. as a perfect man. 52 veces en el Evangelio de Lucas, 52 times in the Gospel of Luke, 52 semanas en el año, 52 weeks out of the year, se menciona la palabra hijo de hombre. we see the word Son of Man mentioned. El Evangelio de Juan lo presenta como el águila eterna. And the Gospel of John presents him as the eternal eagle. Y nos vamos hasta la eternidad, And we go on to eternity. como las águilas que ponen su nido en lo más alto. Like the eagles that build their nest upon En the el Most High. principio era el verbo. In the beginning was the Word. El verbo era con Dios. The Word was with God. El verbo era Dios. The Word was God. Todas las cosas por ese verbo bendito All of those things because of that blessed Word es que fueron creadas. were created. Sin él, Without Him, lo que se diga que es creado whatever is said to be created no es creado. is not created. Lo que Satanás quiere crear Whatever Satan tries to create se suma y desaparece. will disappear instantly. Pero aquello que Dios creó But whatsoever God creates permanecerá para siempre. remains Y forevermore. estaremos por los siglos y edades con él. And we will be for the ages together with Y lo Him. adoraremos con todo nuestro corazón. And we will worship Him wholeheartedly. Diga gloria a Dios. Say glory to God.
Está ahora escribiendo el que le dirige a Israel el evangelio. And now the one that is speaking on to Israel is the one writing this gospel. Característica de este evangelio. The characteristic of this gospel, Constantemente menciona a la ley, los profetas y los salmos. it constantly mentions the law, the prophets, and the Psalms. Y esto sucedió para que se cumpliera lo que está escrito. And this happened so that what was written would come to pass. ¿Qué es lo que tenemos que aprender? What do we have to learn? Tenemos que aprender que si nuestra fe está realmente en Dios, We have to learn that if our faith is truly on God, respetamos las palabras escritas. then we respect the written word. Si no es conforme a lo que está escrito, But if it's not according to what is written, que no te trae paz, it doesn't bring peace. porque lo único que trae paz es la gloria de la palabra escrita. Because the only thing that brings peace is the glory of the written word. No lo recibas. Then don't receive it. Recibe lo que tiene base escritural. Receive whatever has scriptural ¿Qué foundation. más nos enseña? What else does it teach us? Nos enseña que hubo una reforma hace más de 500 años, It teaches us that there was a reformation more than 500 years ago porque un hombre quiso volver a la palabra escrita. because there was a man that returned to the written word. En los años que tengo de servir a Dios, he visto movimientos que se acaban In the years that I've served the Lord, I've seen movements that just end porque no se quedaron en la palabra escrita. because they did not stand upon the written Pero en word. el nombre de Jesús haremos pacto con nuestra conciencia But in the name of Jesus, we make a covenant with our conscience para estar en lo que está escrito. to stand upon what is Así written. escribió Pablo. That is what Paul wrote. Ténganos los hombres como dispensadores Have us men as those that dispensate de aquellos secretos divinos, those divine secrets, de aquellas profundidades de Dios. those depths of God. Pero agarren como ejemplo lo que hemos hecho nosotros, But take as an example that which we have done de no decir lo que no está escrito. of not saying what is not written. Que seamos un pueblo que ama tanto estas escrituras, That we be a people that love scripture so deeply que solo pronunciemos lo que está escrito. that we only speak what is written. Y estaremos de gloria en gloria y de reforma en reforma. Then we can go from glory to glory and reformation to reformation. Desde la primera reforma se han visto algunas más. From the first reformation, we've seen a couple more. El Evangelio de Marcos le di que se ve Jesús como siervo. In the Gospel of Mark, we said that Jesus is seen as a servant. Nadie puede servir, No one can serve. nadie, No one. a menos de que viva consagradamente. Unless they live a consecrated life. El que no quiere vivir santa, justa y piamente, Whosoever does not live a righteous, holy, and que pious no life, me diga que está en la palabra escrita, then don't tell me that you are upon the written word. porque la palabra escrita nos lleva a santificación. Because the written word takes us to sanctification. El Evangelio de Marcos nos hace ver al siervo santificado. In the Gospel of Mark, we see the servant that has been Y sanctified. después de la reforma de la palabra escrita, And after the reformation of the written word, vino la reforma de la santificación. came the reformation of sanctification. Y esa reforma ha llevado mucho fruto a las naciones. And that reformation has borne lots of fruit unto the nations. Porque sin santidad nadie verá al Señor. Because without holiness, no one will see the Lord. Nuestra vida tiene que ser apartada o diferente Our life must be set aside and different a la vida de la gente inconversa. to the life of those that are unbelievers. Nuestro gozo no puede ser en las cosas de la carne, Our joy cannot be in the matters of the flesh, porque las cosas de la carne producen muerte. because the matters of the flesh will produce death. Nuestro gozo debe ser la presencia de Dios. Our joy must be God's presence, Y Dios mora en la santidad. and God dwells in holiness. La revelación correcta de la Biblia, The correct revelation of Scripture, dice la carta a Tito, the letter unto Titus es tells para us, los que viven en la piedad. is for those that live a pious life. Le dije que he conocido muchos movimientos en los años del ministerio. I told you I've seen a lot of movements in the years of ministry. Algunos permanecen, Some remain, otros se han esfumado others have left, por no querer vivir la vida de santidad. or they haven't lasted because they've lacked a life of Pero los que holiness. viven la vida de santidad, But whosoever lives a holy life, Dios les concede la unción. God grants them the anointing. Y Dios nos trajo una reforma en la unción. And God brought us a reformation upon anointing. Y vino la gloria de la santa unción. And the glory of the holy anointing Y came. muchas naciones en el siglo pasado fueron visitadas por la presencia del Espíritu Santo. And many nations in the past age were visited by the presence of the Holy Spirit. Yo nací en Guatemala. I was born in Guatemala. Cerca de Guatemala hay una ciudad que se llama Totonicapán. And near Guatemala, there's a city called Totonicapán.
en esa ciudad en el 1900, en los 30, del 1930 en esos Around años, the 1930s in that city fue donde por primera vez descendió el bautismo del Espíritu Santo is where the baptism of the Holy Spirit first descended. y corrió como un fuego. And it flowed like fire. En esa nación Dios levantó ministros amantes de esta Biblia, In that nation, God rose ministers that loved this Bible, amantes de buscar la santidad con Dios. lovers of seeking holiness with Y God. Dios empezó a bautizar de manera maravillosa. And God began to baptize in a marvelous way. En el año que yo nací, The year I was born, no se lo voy a decir cuándo, and I'm not going to tell you, hubo una poderosa cruzada en Guatemala. there was a mighty crusade in Guatemala. Dios salvó miles de personas. God saved thousands and thousands of people. Fue tan grande la cantidad de personas The amount of people was so great que tuvieron que construir bautisterios. that they had to build places to baptize. La cantidad de milagros fue tan evidente The amount of miracles were so evident que nunca llegó a ser la misma nación. that it was never the same nation again. Si algo caracteriza a esa nación If something characterizes that nation, es que Dios ha exportado muchos apóstoles y profetas. is that God has exported many apostles and prophets. Y si nosotros somos sensibles a lo que hoy el Espíritu Santo nos está trayendo, And if today we are sensitive to that which the Holy Spirit is bringing onto us, entonces de este lugar Dios formará mucha gente que sea bendición then from this para las place, naciones. God will also shape many people that are a blessing Denle un onto the aplauso nation. maravilloso al Todopoderoso. Let's give an applause to the Bendito para Almighty. siempre su eterno nombre. Blessed and forevermore is His blessed name. Esas tres reformas se han visto en la tierra. Those three reformations have been seen upon the earth: El hablar en lenguas, to speak in el tongues, cantar en lenguas, to sing in tongues, el interpretar las to lenguas, interpret tongues, el fluir en la palabra de ciencia, de to- sabiduría, to flow in the word of wisdom, en la palabra de ciencia, the word of science, en el don de fe, and the gift of en los faith, dones de sanidades, the gift of healing, en el don de milagros, the gift of miracles, en el don que trae interpretación de lenguas, the gift that brings the interpretation el of tongues, discernimiento de espíritus. the discernment of spirits. En el nombre de Jesús, And in the name of Jesus, busquemos el bautismo, let us seek that baptism, porque los cielos están abiertos, for the heavens are porque open. es la promesa que el Padre le dio al Hijo. Because that is the promise the Father gave the Son. Van a ser llenos del Espíritu Santo. You will be filled with the Holy Spirit. Entonces saldrán de Jerusalén hasta lo último de la tierra, And you will leave Jerusalem to the depths of the earth, siendo testigos del gran poder de Dios. witnessing the great might of God. Este es el tiempo donde los cielos están abiertos para las 4 Américas, This is the time where the heavens are open for the 4 Americas: desde Norteamérica, Centroamérica, Sudamérica North America, Central America, South America, y el Caribe and the Caribbean, o Isla América, or the Caribbean Isles, para que los que quieran de Dios, the American Isles, for those that desire como God, dijo Pedro, just as Peter said, añadida de la fe, to add on to faith, virtud, virtue, la virtud del Espíritu Santo, the virtue of the Holy que Spirit, fluyan los dones en medio de nuestras reuniones, that the gifts can flow in the midst of our gatherings, se cumpla lo que escribió el apóstol Pablo, and that what the Apostle Paul wrote would come to pass. que hay pues hermanos cuando reunís, That when the brothers gather together, cada uno tiene doctrina, each one has the doctrine, cada uno tiene alabanza, each one has praise, cada uno tiene lenguas, each one has tongues, cada uno tiene interpretación de lenguas, each one has interpretation of cada tongues, uno tiene revelación. each one has revelation. Hágase todo Do it all para edificación. for the edification, Que esta plenitud esté en nuestras reuniones. that this wholeness be in our Que gathering, volvamos a oír las palabras proféticas. that we can hear prophetic words once more, Que Dios mueva la gloria de su Santo Espíritu. that God moves the glory of His Holy Que Spirit, Dios levante los 5 ministerios. that God raises up the fivefold Y que Dios nos ministries, bendiga con las 7 operaciones del Padre. and that God blesses us with the 7 operations of the Father. Que no nos veamos como una reunión que no tuvo presencia o manifestación del Espíritu Santo. That we don't gather in a meeting that didn't have the presence or the manifestation of the Holy Spirit. Que lo que Primera de Corintios 14 dice, That what 1 Corinthians 14 says, cuando profeticen, when you prophesy, lo oculto del corazón se hará manifiesto. what is hidden of the heart will be made Y que nuestras manifest. reuniones sean un convite o una fiesta. And that our gatherings be a celebration of feast. Porque donde está el Espíritu de Dios, Because wheresoever the Spirit of God ahí hay is, fiesta. there is Ahí a hay una celebration. libertad gloriosa. There is a glorious free. ¡Aleluya!
3 hermosas reformas. Y ahora estamos en la 4ª reforma. 3 beautiful reformations, and we are in the 4th. La tercera The se third mira en el Evangelio de Lucas. is seen in the Gospel of Luke. Solo en el Evangelio de Lucas dice, el Espíritu de Jehová está sobre mí. Only in the Gospel of Luke does it say the Spirit of the Lord is upon Me me, ha ungido and He has anointed para me llevar. to take, Y lleva 6 cosas and it takes 6 things por la gloria de esa unción. through the glory of that anointing, A séptima, para manifestar el día agradable del Señor. and to manifest the glorious day of the Lord. Estamos en el día agradable. And we are in that No favorable estamos en el day. día de la ira. We're not in the day of Mucha wrath. gente quiere asustarse por los acontecimientos que hay en las naciones. Many people want to be scared with what is happening in the nations. Pero media vez la iglesia esté presente, But as the church is present, el Espíritu de Dios estará presente. the Spirit of God is together with the Y hay present. esperanza para la tierra, And there is hope for the earth, de todas las naciones de la tierra. that all of the nations of the earth, 198 naciones. as they are 98 nations, Los que tienen más la unción those that carry more anointing, es esta parte occidental de la tierra, is this western side of the world, las 4 Américas. the 4 Americas. Hay una población de más de 1.000 millones de habitantes, There is a people of more than 1,000 million of those that dwell, donde más fluye la gloria del Espíritu Santo. where the glory of the Holy Spirit flows the most. Y delante de Dios, como profeta que soy, And before the Lord, as a prophet that I yo am, lo bendigo a usted I bless you, para que en su casa corra la gloria de la unción. so that in your house the glory of the anointing may flow. Usted se reúna con su esposa e hijos You can gather with your wife and children a orar en lenguas, to pray in a tongues, clamar en lenguas, to cry out in a alabar en lenguas, tongues, to praise in tongues, a llegar a tener gemidos that you can plead, indecibles en lenguas, that you can plead in your tongues without any que hayan understanding. sanidades y milagros. That there is healing, that there are Que miracles. cuando alguien en su casa esté necesitado, That when somebody in your home is in need, te agarre aceite y lo unja con aceite, you can grab oil, anoint them with oil, y él honrará su nombre and He will honor His y name. cambiará el lamento en And baile, He will change their lament into echará dance. fuera toda batalla de Satanás And He will cast out any battle from y Satan. sanará al enfermo, And He will heal the sick. porque la oración del Because the prayer- justo puede mucho. The prayer of the Y righteous este es el tiempo para las 4 Américas. can do much. And this is the time for the 4 La Americas. tierra ha visto la gloria de Dios por muchos años en cuanto al Evangelio. And the earth has seen the glory of God throughout the years through the gospel. Pero los próximos 7 años, dice el Espíritu Santo, But the next 7 years, says the Holy Spirit, serán como nunca will be like never before. para aquellos que conocen su visitación. For those that can know His visitation. Este es el día agradable. This is the favorable day. Este es el día glorioso This is the glorious day. en donde los entendidos correrán a la presencia de Dios. With those that with understanding run towards God's presence. Cuarta de reforma, The 4th que reformation, es lo que reclama el Evangelio de Juan, which is what the gospel of John is crying out es la for. reforma de pacto. It's the reformation of covenant. No hace muchos años Not many years ago, no se veía la verdad. you couldn't see the truth. Tú eres mi padre ministerial. You are my ministerial father. No se miraba esa gloria. You didn't see that glory. Pero el que nos lleva de reforma en reforma But He who takes us from reformation to empezó reformation, a abrir el sentido. He opened up the senses. Que así como Pablo fue padre de Timoteo, Just like Paul fathered Timothy, padre de la iglesia de los Corintios, the father to the church in Corinth, padre de otro ministro llamado Filemón, and a father to another minister called Philemon, Juan, padre de algunos otros ministros, and John, the father of other ministers, Pedro, padre de Juan Marcos. and Peter, the father of John Marcus. Así Dios ha llevado a esta reforma. The same way has God taken this reformation. Se llama la reforma de pacto. It's a reformation of covenant. Hasta hace muchos años no se decía esto This wasn't said many years ago. en el ambiente cristiano. In the Christian environment, Somos hermanos de pacto. we are brothers of covenant. Tenemos un mismo padre ministerial. We have one same ministerial father. Ha dado la vida para enseñarnos excelencia. And He has given His life to teach excellence. Ha dado la vida para que
fluya bajo la nube de Dios. And he has given his life to flow under God's cloud. Ustedes son hijos de pacto, You guys are sons and daughters hermanos of de covenant, pacto. brethren of Entre covenant. ustedes no habrá deslealtad. There won't be a lack of loyalty Entre amongst ustedes you. habrá fruto de hermandad. You will have the fruit of brethren. Satarabashatabo. Así será conocida comunidad de fe, That's what CDF will be known for. como una gran familia, As a great family. donde un hermano da la vida por el otro hermano, Where a brother lays their life down for another. como cuando un hombre en el Antiguo Testamento, Like when a man in the Old Testament llamado Booz, called Boaz, que significa el hombre más importante de toda la comarca, which means the most important man of all of the area. cuando vio que venía Noemí y Ruth la moabita, And when he saw that Naomi and Ruth the Moabite were coming, no cerró sus ojos. he didn't close his eyes Era su pariente, because it was his family member. era su Goel, It was their brother or sister, Goel, Joel, que significa redentor. which means redeemer. E hizo el pacto de redención. And he performed the covenant of redemption. Mostró su pacto. He showed his covenant. Yo profetizo que en esta casa el amor de Dios, I prophesy upon this house the love of God que sobrepuja todo entendimiento, that surpasses all understanding guardará sus corazones y sus pensamientos. will guard your hearts and your thoughts. Yo profetizo que todos los ministros de la casa I prophesy that every minister of the house recibirán una revelación sobre el pacto de amor. will receive a revelation about the covenant of love. En Efesios 3 se habla de ese pacto de amor. In Ephesians 3, it speaks of that covenant of love. Se habla de la profundidad. It speaks about depth. Eso tiene que ver con la sabiduría según Romanos 11. That deals with wisdom according to Romans 11. Se habla de la altura. It speaks about the height. Eso tiene que ver con la misericordia de acuerdo al Salmo. And that deals with mercy according to the Psalms. Se habla de la longura. It speaks about the length. Eso tiene que ver con el perdón de acuerdo también al Salmo. That deals with forgiveness, again, according to the Psalms. Y se habla de la anchura. And it speaks about the width. Y eso tiene que ver también con la gloria del abrazo divino. And that also speaks of the glory of the divine embrace. Serás conocida como una iglesia de pacto. You will be known as a church of covenant. Serás conocida como una familia que se ama genuinamente. You will be known as a family that loves themselves En genuinely. el nombre de Jesús no habrá deslealtad. In the name of Jesus, there won't be a lack of loyalty. La gloria de la realidad de la Santa Cena será evidente en medio de ustedes. The glory of the reality of the Lord's Supper will be evident amongst you. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Lo que permanece para siempre es el amor. What remains forever is love. Algún día terminarán las lenguas o terminará la esperanza, One day, hope and tongues will end. porque ya estaremos en su presencia. Because we're going to be in His presence. Pero Él es amor. But that love Continuará el amor. will continue. Así te bendigo en el nombre poderosísimo de Jesús. And I bless you so in the mighty name of Apláudele a Jesus. Dios porque está ministrando su presencia. And give an applause to the Lord. His presence is ministering. Aleluya. Diga conmigo inevitablemente, Say with me, inevitably, pero así con esa voz de predicador. with a preacher's voice. Inevitablemente. Inevitably, De una generación from a generation a otra generación to another generation, serán contadas tus maravillosas obras your marvelous works will be shared y tus poderosos hechos. and your mighty doings. Hoy estás tú escarbando para encontrar la gloria de la roca. Today you are digging to find the glory of the rock. No quieres estar cimentado sobre arena. You don't want to be founded upon just sand. Quieres estar cimentado en la revelación. You want to be founded upon revelation, De acuerdo a las escrituras. according to De scripture, acuerdo a la santidad. according to De holiness, acuerdo a la unción. according to the anointing. Cuando el Señor el Padre habla del Hijo. When the Lord, the Father, speaks about the Son, En el Salmo 45. in Psalm 45, El Padre le dice al Hijo: the Father says to the Son, mi lengua es pluma de escribiente muy ligero. my tongue is like a pen that writes very lightly. Yo te dirijo a ti, oh Rey, mi canto. And I direct unto you, O King, my song. Tú eres el que cabalga sobre palabras de verdad, de humildad y de justicia. You are the one that gallops upon the truth of the word of truth, righteousness. La unción se puede contristar. And
then the anointing can be saddened. La unción se puede apagar. The anointing can be turned off. La unción se puede resistir. The anointing can be resisted. Pero el que cuida sus pasos, But he who guards their cuida steps, sus pensamientos, guards their thoughts, se desviste del viejo hombre, and undresses themselves of se the old reviste man, de día, and it's dressed se daily, reviste de luz, and it's dressed with se light of reviste day, de Cristo, with Christ. se reviste del nuevo They are hombre, dressed with a new man hasta llegar a la séptima, que es toda la armadura de Dios. until they get to the seventh, which is the full armor of God. La unción se aumentará. Then the anointing will increase. Sobre todas las cosas busca la unción. Above all things, seek anointing. Has amado la justicia, You have loved righteousness. hablando el Padre. Speaking the Father. Has aborrecido la maldad, You have despised wickedness. por tanto te ungió Dios Therefore, the Lord has anointed you más que a tus compañeros. more than your brethren. Dios honra al que está viviendo santa, justa y piadosamente. God honors he who lives a holy, righteous, and ¿Quieres pious guardar life. la unción? You want to guard the anointing? Solo una mano se levantó, una hermanita, los demás. Only one bendito sister rose sea her Dios. hand. No sé si los que están viendo la transmisión levantaron la mano. ¿Quieres guardar la unción? I don't know if those watching raise their hand, but do you want to keep the anointing? Salmo 20. Psalm 20. El que le sabe dar ofrendas a Dios He who knows how to offer unto no le God roba un solo dólar de un diezmo. doesn't steal one single dollar from the tithe, Siempre le da ofrendas. always giving offerings, Jamás toca las primicias. never touching the first fruits. Sabe honrar a su padre y a su They madre, know how to honor their mother and their father, a su suegro y a su suegra. their father and mother-in-law. Porque en la Biblia antes no se decía suegro. Because in the Bible, they didn't used to speak about Ahí se in-laws. decía padre, They were called parents, madre. mother and Sabe father. honrar a su suegro y a su suegra. They know how to honor their mother and Sabe father-in-law. repartir al huérfano, a la viuda, al extranjero. They know how to give to the foreigner, the widow, and the orphan. Sabe sembrar en Israel. They know how to sow into Israel. Y sabe sembrar en la obra apostólica genuina. And they know how to sow into the genuine apostolic Su work. unción va a ir creciendo. Then their anointing grows. Salmo 20 para los que quieren una verdad clara de las escrituras. Psalm 20 for those that want a clear truth in Yo te Scripture. bendigo en el nombre de Jesús And I bless you in Jesus' para que name. cuides la unción. That you are those that guard the Esa anointing. unción que rompe yugos. The anointing that breaks yokes. ¿Por qué, hermano Byron? Why, Brother Byron? Porque no se va a parar contigo la cosa. Because it won't stand with you. Tú tendrás descendientes. You're going to have descendants. Tú tendrás hijos que serán mejores que tú. So it doesn't stand alone with you. It will stand with those children that you'll have Porque that will la, be better than you. porque la gloria de una paternidad o maternidad Because the glory of fatherhood and motherhood es que sus hijos sean cabeza y no cola. is that their children be the head and not the tail. Que estén arriba y no abajo. That they be above and not Que beneath. sean ungidos y temerosos de Dios. That they be anointed and fearful of the Lord. Porque Dios tiene planes con los hijos de los hijos. Because God has plans with the children of the children. Para que los hijos de tus hijos So that your children's children sean mejores que tus hijos. be better than your children. Y solo voy a hablar de 4 generaciones. Y para tus bisnietos And I'm going to speak about 4 generations and to your great encontró grandchildren. un hombre llamado Abraham. He found a man called Abram. Le fue obediente. He was obedient. Quiso atender la voz divina. He attended to the divine voice. Cometió errores. He made mistakes. Porque qué hombre no peca. Because what man doesn't sin? Pero hacía altar constantemente. But he built an altar Y constantly. Dios lo bendijo con un hijo llamado Isaac. And God blessed him with a son named Isaac. En el Génesis no me habla mucho de Isaac. In Genesis, it doesn't speak much about Isaac. Solo me habla que era un hombre de oración. But it does tell us that he was a man of prayer Y me habla que era un hombre de fe. and a man of faith. La fe se ve. Faith is seen. ¿Dónde dice eso? Where does it say that? Libro de Santiago, libro de la carta a los hebreos. In the book of James, in the book of the letter to the Hebrews. La fe se imita. Faith is imitating. Segundo a Timoteo. 2 Timothy. Has seguido mi conducta, has seguido mi doctrina, has seguido la manera como yo he caminado. You have followed my doctrine. You have followed the path at which I take. De generación. From generation. Isaac tuvo un hijo llamado Jacob. Isaac had a son named Jacob. Que la escritura dice que Jehová lo amó desde antes de nacer. And scripture tells us that he was loved by the Lord before he was born. Libro de Malaquías para el que quiere la base bíblica. And in the book of Malachi, for those of you that like the biblical foundation, Ese Jacob quiso la bendición de su abuelo. Jacob wanted the blessing of his grandfather. Aparentemente no iba a llegar a él, Apparently, it wasn't going to make it to him.
pero la bendición estuvo con él. but the blessing was with him. Y Dios lo bendijo tanto que le cambió el nombre. And God blessed him so much that he changed his Y name. el nombre que le puso fue Ishael. And the name given to him was Israel. Isha es mujer. Isha means woman. Él es Elohim. And El is Elohim. Esa nación sigue siendo la heredad de Dios. And that nation continues to be God's inheritance. Esa nación en el Éxodo 19 se casó con Dios. In that nation in Exodus 19 married God. Se han levantado enemigos contra Israel. Enemies have risen against Así Israel. como se levantan, se esfuman. And just as they rise, they dissipate. Porque Dios cuida a Israel. Because God cares for Alabado sea su Israel. nombre para siempre. Blessed be his name forevermore. Ese hombre llamado Israel That man named Israel se llegará a conocer como Jerusum. will be known as Jerusum, Jerusum significa perfecto, completo, total. which means perfect, complete, total. Es Israel que usted mira que ahora es enemigo del evangelio. And that Israel that you see now that is an enemy to the gospel, Conocerá a su redentor they will know their Redeemer. y llorarán como por unigénito And they will cry out for the y se convertirán. only begotten, and they will Y turn. entonces el diseño de la iglesia And then the design of the church que Efesios 2 dice that Ephesians 2 speaks se va a of complementar. will be complemented. De las naciones Dios sacó para la iglesia. From the nations God took out for the church. Del judaísmo Dios sacó para la iglesia. From Judaism God brought forth for the church. Y esto es un edificio. And this is a building. Y esto es un cuerpo. And this is a body. Nadie destruye el edificio. Nobody can destroy Nadie this building. destruye ese cuerpo. Nobody can destroy Y this tú body. entraste en este tiempo And you entered in this donde time muchas generaciones where many generations han guardado las escrituras, have kept scriptures. han anhelado vivir They have santamente, desired a holy life. han querido tener la unción They have desired the anointing. y han querido vivir en pacto. And they have desired to live in Tú y yo covenant. somos una generación más responsable. You and I are an even more responsible generation. Tú y yo somos la generación pionera del siglo XXI. You and I are the pioneering generation of the 21st century. Los que vengan después de nosotros van a querer imitar nuestros pasos. Those that come after us will desire to imitate our steps. Y en el nombre poderoso de Jesús, And in the mighty name of Jesus, declaro que tus pasos serán más rectos. I declare your steps will be even Desato more el just. Salmo 1 sobre ti. I release Psalm 1 upon you. Bienaventurado el varón Blessed is the man que nunca caminó en consejo de malos, that never walked in the counsel of the wicked. nunca siguió los caminos de pecadores, He never followed the path of the sinners. nunca se sentó en silla de blasfemos, de escarnecedores. He never sat upon the chairs of those that slaughtered those Antes that viene blaspheme. la ley de Jehová, But before in the law of the Lord, tuvo su delicia, they found their y en delight. la ley de Jehová And upon the law of the Lord, meditó de día y de noche. they meditated day in and day ¿Cuál es out. la ley de Jehová, hermano What is Byron? the law of the Lord, Brother Byron? La ley que trajo Moisés. The law that Moses Jesús brought. dijo en Mateo, esa es vuestra ley. Jesus said in Matthew, that is your law. Es vuestra esa ley. That is your La law. ley de Jehová es: The law of the Lord is. me amarás a mí por sobre todas las cosas. You will love the Lord above all things. Me amarás con todo tu espíritu, me amarás con toda tu alma, me amarás con todas tus fuerzas. With all of your spirit, your soul, and your strength. Nada harás que no lo hagas con pasión. You will do nothing without doing it with passion. Libro de Jeremías. In the book of Jeremiah. Maldito el que fuere negligente en la obra de Jehová. Cursed is he who is negligent in the work of the Lord. Lo está haciendo fuera de pasión. You're doing it without passion. Lo está haciendo sin amor. You're doing it without love. Qué horrible sería que yo llegara a predicarles sin amor. How horrible if I came here to preach without A love. repetir lo que desde los 8 años he venido conociendo, ¿sí? Como letra que mata. To just repeat what I've known since I was 8 years old, just with words that will kill you. No, que te selle, que se te evidencie el amor de Dios But that you are sealed and that the love of God is in y evidence el in your amor a life. tu semejante. And the love to those that are like you. Esa es la ley de Jehová. That is the law of the Lord. En esa medita de día y de noche. And meditate in it day in and day out. Crece como un árbol And grow as a tree que tiene sus hojas. that has its leaves. Las hojas son símbolo de unción siempre. And the leaves are always a sign of anointing. La sombra de Pedro sanaba. Peter's shadow would heal. La unción es maravillosa. Anointing is marvelous. Y luego
y da su fruto a su tiempo. And then it says it bears fruit in due time. Porque tú lees el Deuteronomio, Because if you read in the book of Deuteronomy, vas a sembrar un árbol, you're going to sow a tree. va a empezar a crecer. It's going to begin to grow. De repente empieza a dar sus florecitas porque ya van a venir los frutos. And suddenly it starts to burst forth with its flowers because the fruit are coming. Y lo vas a circuncidar. And you will circumcise it. ¿Qué significa eso? What does that mean? No vas a dejar que ese primer año tenga frutos, You're not going to let it have fruit that first year, sino que toda su savia se vaya al tronco y a las raíces. but that all of the nourishment goes to the trunk and to the roots. Segundo año le van a venir sus florecitas. And then the second year, you're going to see the flowers. Lo vas a volver a circuncidar You're going to circumcise it once more, para que la savia se vaya a las raíces y al tronco. so that this nourishment goes back down to the roots and Tercer the trunk. año lo mismo. On the third year, the Lo vas a shade, circuncidar you will circumcise it, para que toda la savia se vaya a las raíces y al tronco. so that all of the nourishment goes down to the roots and to the trunk. Las ramas. The roots, Cuarto año. the branches, Lo the vas a fourth year, circuncidar. you will circumcise it. Nunca pongas un neófito Never put a neophyte. que ya porque tiene florecitas cree que ya tocó la mano con el cielo. Oh, just because it has flowers, they think they touch heaven with their hand. Como que ya se echó un pulsito con Gabriel ahí. Okay, they fought a little bit with Gabriel there. No, No. hay que saber circuncidar. You have to know how to circumcise. No pongas neófito porque cae en lazo del diablo. No, do not put a neophyte because they fall into the hands of the Y se devil. cree la última monedita de oro. And they think they're all that in a bag of chips. Al quinto año At the fifth year, no tocarás ese fruto. you will not touch that fruit. Se lo dejarás a las aves. You're going to leave it onto Y the de ahí en birds. adelante te dará tantísimo fruto. And from then on, they will give you Pero much no fruit. se va a jactar a sí mismo. But it won't boast on Sus themselves. raíces estarán cada vez más en la ley de Jehová, But their roots will be evermore in the law of the Lord, meditando en su ley de día y de noche. meditating upon their law day in and day out. Sus hojas serán cada vez más hermosas. Their leaves will be ever more beautiful. Así será bendecido el hombre que teme a Jehová, That's how the man that fears the Lord shall be blessed. y en sus mandamientos se deleita en gran manera. And who finds their delight in the Sus commandments. hijos serán conquistadores del territorio. Their children will be those that conquer the territory. Eso es lo que dice el Salmo 112, That's what Psalm 112 says. el original. The original. Tus hijos serán, si le has temido al Señor, si te has cuidado para Él, tus hijos serán poderosos en la tierra. In the Psalm says that if you have feared the Lord and separated yourself for him, then your children will be mighty upon the earth. Primera generación Abraham, The first generation Abraham. segunda Isaac, Second Isaac. tercera Jacob, The third Jacob. Israel, Israel. Jerusum. Jeruzum. Grite conmigo, atrio, Shout with me. Jacob. The outer courts, Jacob. lugar santo, The holy place, Israel, Israel. lugar santísimo, The holiest of places, Jerusum. Jerusalem. Y Dios lo bendijo con 12 hijos, And God blessed him with 12 children. que los hizo luminarias. That he made them luminaires. Veamos a uno de los 12 hijos, We're going to see one of the 12. el onceavo, The 11th. el más amado, The most loved. aquel que cuando creció, He who, when he grew, sus 10 hermanos mayores lo llegaron a tener envidia. his 10 older brothers were envious of him. Pero ese hombre llegó a ser 1, 2, 3. But that man became 1, 2, 3. Llegó a ser papá de Faraón, The Pharaoh of o sea, Pharaoh. consejero de Faraón. The father of Pharaoh. The counselor of Pharaoh. Llegó a ser el que cuidaba todo el palacio de Faraón The one that cared for the whole palace of Pharaoh. y que cuidaba todo el imperio, And cared for the whole empire. generación a generación. From generation to Hay generation. gente loca que dice, esta es mi vida. There's crazy people that say, this is my Yo hago lo life. que quiero con mi vida. I do what I want with my life. Es mi derecho, It's my right. es mi cuerpo. It's my body. Si aborto, aborto. If I have an abortion, I have an ¡Loca! abortion. Crazy. Eres una semilla para generaciones. You're a seed for generations. Prudente, sabio, Prudent, wise aquel que se humilla ante la gloria de Dios, is he who is humble before the glory of God, para que su simiente sea poderosa en la tierra, so that their seed may be mighty upon the earth, para que el Todopoderoso le diga por cuanto me has temido. so that the Almighty can say, because you have feared me.
y te has apartado del mal and you have distanced yourself from wickedness, y tiemblas a mi palabra, and you tremble at my word, yo también hago un pacto contigo I also make covenant with you. hasta las 1000 generaciones. Up to 1,000 generations. Estaré contigo en la I mañana, will be with you in the morning. estaré contigo en la tarde, I will be with you in the afternoon. estaré contigo en la noche. I will be with you in the evening. Cuando se levanten las olas horribles, When the crazy waves rise. cuando el fuego quiera quemarte, When the fire wants to burn you. es cuando más me vas a ver cerca de ti. That's when you'll see me the closest. Cambiaré tu lamento en baile, I will turn your lament into te llenaré dance. de I alegría. will fill you with Te gladness. juro por mi nombre que estaré contigo, Swear by my name I will be with como you. un padre que nunca olvida un hijo. As a father that never forgets their Te child. pondré colirio en los ojos I will cleanse your eyes. y profetizarás para tus descendientes. And you're going to prophesy for your descendants. Darás palabras de amor para tu descendencia. You will speak words of love upon your descendants. Agarrarás a tus chiquitillos You're going to grab your little y ones. les dirás, amarás al Señor. And you will tell them you will love the Lord. Llegarás a ser varón o llegarás a ser varona. You will become a man, a woman. Pero en la ley de Jehová estará tu delicia. But the law of the Lord will be your delight. Cuando venga el día del juicio, te levantarás en gratitud. When the day of judgment comes, you will rise in gratitude. No tendrás ningún pesar, ningún temor, You won't have any weight. You won't have any fear. porque está declarado que gozo y paz hay en la casa de los justos. Because it has been declared that joy Así and te peace bendigo en el poderoso nombre de Jesús. is in the house of the righteous, and I bless you so in Mira the en mighty esta name of Jesus. mañana aplaudiendo a todos tus hijos. And now applaud Profetízales que serán fecundos. and speak upon your children. Profetiza que tendrán éxitos. Prophesy there will be success. Declara a tu familia Declare unto your que family no se morirán a la mitad de los días, that they will not die. que llegarán a ser como José, But they will be like Joseph, un hombre que gobierna con justicia, con juicio, a man that governs with justice, with righteousness, con equidad. with equity. La riqueza no le hace daño, Wealth does not damage them. la popularidad no le hace daño. Popularity does not damage Era them. el segundo más importante en Egipto, You're the second most important in Egypt. pero eso a él no le hacía daño. But that did not damage Joseph. Tu Biblia dice que fue experimentado en quebrantos Your Bible says that he experienced hasta que wreckage Jehová le formó su alma en hierro. until the Lord shaped his soul in iron. Así te bendigo. I bless you so. El 16 de noviembre del año 2025, On November 16th of the year 2025, así bendigo tus hijas. I bless your daughter. Serán princesas, They will be princesses. serán como Esteres, They're going to be like serán Esther. como Ruth, They will be like Ruth. serán como Febe, They're going to be like Phoebe. serán como Priscila, They're going to be like Priscilla. serán servidoras del Eterno. They're going to be servers of the eternal. No serán one. amantes de vanidades, They're not going to love vanity. serán mujeres consagradas. They're going to be women Tu consecrated. familia será próspera, Your family will be que la prosperous. gloria de Dios será su prosperidad. Because the glory of God will be their Cuando prosperity. tengan poco, When you have se little, volverá mucho, it will become much. porque Dios multiplica lo poco. Because God multiplies Así the te little. bendigo. I bless Cancelo you. maldiciones, I cancel curses. cancelo I enfermedades, cancel sicknesses. cancelo temores. I cancel fear. Digo que eres un pueblo próspero, But rather you are a un prosperous pueblo people. bendito, A blessed en el people. nombre de Jesús. In Jesus' name. Apláudale al Señor. Let's give the Lord an applause. Reciba culto nuestro Dios. May the Lord receive all service. Aleluya, va, seré. Gran sombran, simbran, sabrasa. El eje de mi genealogía And in my genealogy, es Jesucristo. the center of my genealogy is Jesus Christ. Jesús, Jesus, el Salvador de nuestras almas. the Savior of our souls, El que nos sacó de la paternidad de Satanás. the one that took us out from Satan's paternity, El que nos metió a la paternidad con el Padre. who set us into paternity with the Father. Jesús, Jesus, el que dijo, muchas moradas hay para ustedes. the one that told us there are many dwelling places for you.
donde yo voy a estar, where I am going to be, ahí estarán ustedes. you will be there with me. Jesús, Jesus, el Salvador de nuestras vidas, the Savior of our lives, el conquistador de nuestra herencia, the conqueror of our el inheritance, que va delante de todos los salvos, the one that walks before all the el buen saints, pastor, the good shepherd, el gran pastor, the great el shepherd, príncipe de los the pastores, prince of the shepherds, el que te amó hasta la muerte, the one who has loved you to death, el que tiene un juramento consigo mismo. the one who has an oath with himself. Nunca te dejaré, I will never leave nunca you. te abandonaré, I will never forsake siempre you. seré tu pastor. I will always be your shepherd. Cristo. Christ. Cristo es una palabra griega Christ is a Greek word que significa, préstame la mano, that means ungido. anointed. ¿Ungido de qué? Anointed of what? ¿Ungido de chocolate? Anointed with chocolate? ¿Ungido de dulce? Anointed with sweets? No me aclara la idea. It doesn't become clear to me. Oh, pero Mesías, Oh, but Messiah en hebreo, in Hebrew me trae todo el cielo a mi corazón, brings all of heaven onto my heart. porque es el ungido de la gloria de Dios. Because he is the anointed of the glory of God. Cristo, Christ, el eterno, the eternal, el que no nació en el tiempo. who was not born into Él time. mismo creó el tiempo, dice Hebreos. Hebrews tells us that he himself created Cristo, time. Christ, la cabeza del universo. the head of the universe. Cristo, Christ, el que trae la unción, the one that carries the el que te anointing. dice el 16 de noviembre del año 2025, The one that tells you on November 16, 2025, quiero que seas ungido, hijo. I want you to be anointed, my son. Quiero que seas ungida, I hija. want you to be anointed, my daughter. Quiero que tengas mi santa unción. I want you to have my holy Eres de anointing. mi genealogía. You belong to my genealogy. En otras palabras, In other words, eres de mi familia. you are my family. Si dejé la gloria, If I left the glory, fue para levantar de una familia al Padre. it was to lift up a family for my Y se la father. levanto. And I raise it up. Y haré que el Padre sea el Padre de todos ustedes. And I will make my father be your father. Mi unción estará contigo. My anointing will be with you. Vas a desear hablar el idioma que tú hablas. You're going to desire to speak the language you Y no speak. te van a salir las palabras comprensibles. And you will not be able to speak comprehensive Porque te words. juro por mi nombre que este día hago un pacto contigo. Because I swear by my name, I make covenant with you today. Para que mi unción sea muy grande sobre ti. That my anointing be very great upon Te van you. a salir las magníficas lenguas. The magnificent tongues will come Vas a querer forth. hablar tu idioma y no vas a poder. You're going to want to speak your language where Vas you a won't hablar be able to. lenguas. You're going to speak tongues. Vas a cantar en lenguas. You're going to sing in tongues. Vas a dormir cantando en lenguas. You're going to fall asleep singing Tú, tongues. la unción de Dios estará sobre The ti. anointing of the Lord will Te be lo upon juro, you. dice Dios. I swear, says the Lord. Necesito que estés ungida I need you to be anointed para que rompas yugos. so that you can break yokes. Se han levantado muchos extraños Many foreigners have risen y fingen la unción. and they fake the anointing. Pero lo mío no se puede fingir. But what is mine cannot be faked. Lo mío es real. What is mine is real. Hechos 10. Acts 10. Como ungió Dios How did God anoint? con Espíritu Santo y con poder With the Holy Spirit and with power a Jesús. to Jesus. Y como Él, And how did he, con esa unción, with that very anointing, anduvo haciendo bienes walk with performing y good señales, miracles destruyendo las obras del diablo. and signs, destroying the La works of the unción no es devil? para hacer comercio. Anointing is not to sell. La unción no es para levantar el ego. Anointing is not to lift up your La ego. unción no es para otra cosa, Anointing sino is not para for anything levantar a Dios. That's to raise up God. La unción es para caminar sobre leones, The anointing is to trample lions. sobre basiliscos. To trample the, La unción es para decirle al diablo: the wicked one. The anointing is to este trample es the mi devil. territorio. This is my territory. Este territorio le pertenece a Jesús. This territory belongs Y en to su nombre Jesus. declaro vida sobre And este in territorio. In his name I declare life over this Para que le territory. digas a tus negocios: So that you can tell your ningún businesses. espíritu de mentira entre este negocio. And there's a spirit of life. En este negocio se diezma, se ofrenda, se da primicia. But there is a difference in this ministry because we tithe, we bring our offerings. Porque la and our first unción fruits. estará con nosotros. Because anointing is with us. Tus puertas de la casa las cubrirás y las ungirás. You will cover your doors and anoint them. Y dirás: esta es embajada de Dios. And you will say the embassy of the Lord. La unción estará sobre nosotros. The anointing will be upon us. Jesucristo. Jesus Christ. El libro de Apocalipsis dice: el Señor. The book of Revelation says the Lord. Tú entiendes que ese término no es simplemente don.
And that you understand that that term is not just like Mr. Don Antonio Mr. This. es máxima autoridad. It's the greatest authority. No hay otra autoridad en el cielo ni en la tierra And there's no greater authority in heaven or on earth que la autoridad del nombre de Jesús. than the authority of the name of Jesus. Ese nombre es el que te envuelve. That name is the one that wraps you. A alguien le tengo que decir, And I have to tell somebody, tú no eres un pobrecito. you are not poor. Tú no eres un viejito que no tiene fuerzas ni para comer. You're not a old man that has no Tú strength te to even eat. rejuveneces como un águila. You are rejuvenated like El an gran eagle. nombre del Dios Trino te cobija. The great name of the El gran tripartite nombre del covers Dios you. Todopoderoso te defiende. The name of the God Almighty defends Las you. oraciones de generaciones santas te alcanzan. The prayers of holy generations Levántate. reach you. Get up. Dile a tu alma, Tell your soul, debo alabar al Señor I must worship the Lord y no olvidar ninguna de sus maravillas. and not forget any of his wonders. Aleluya, alguien que diga aleluya. Can somebody shout hallelujah? Hijo de David. The son of David. David vivió mucho tiempo después que Abraham. David lived much after Abraham. ¿Por qué me pondría David primero? Why didn't David die first? Si primero fue Abraham, If Abraham was first, debe haber una razón. there should be a Y reason. luego, hijo de David, Then it says son of David, hijo de Abraham. son of Abraham. ¿Cuál es la razón, hermano Byron? What is the reason, Brother Byron? ¿Quiere que le diga? You want me to tell you? No lo veo convencido. You're not convincing me. Con David Dios hizo un pacto de reino. With David, God made a covenant of the kingdom. Ese pacto se llegó a llamar las misericordias firmes con David. And that was called the firm mercies towards David, Que vendría su rey, that his king would come, que destruiría cualquier otro reino. that would destroy any other kingdom. Solo que ese rey But that king no es el rey de los soberbios. is not the king of the haughty. Me va a dar dolor decir lo que voy a hablar. And I'm going to say this in pain. Pero cuando Dios se levante para gloria de Él But when God rises for his own glory a través de tu vida, through your life, humíllate más. humble yourself evermore. Porque en última instancia es por su misericordia que te va a usar. Because at the end of the day, he solely uses you through his mercy. Conoce su reino. Know his kingdom. Su reino es amor. His kingdom is love, Su reino es integridad. integrity, Su reino es paz. it's peace. No es comida ni bebida. It's not food, it's not drink. Es la justicia de Dios. What is God's righteousness? Entrelázate en su reino. Be tied into his kingdom. En el segundo servicio voy a hablar cómo Dios agarra a la gente que no tiene nombre I'm going to speak in second service how God takes those people that are nameless y les da nombre. and he grants them a name. Les cambia su lamento. He changes their lament Los hace diferentes. and makes them different. Es imposible It is impossible querer estar en el pacto de Abraham. to want to be in Abraham's covenant. ¿Cuál es el pacto de Abraham? What is Abraham's covenant? En ti serán benditas todas las naciones. In you, all of the nations shall be blessed. Es imposible It is impossible llevar la gloria del evangelio del reino, to take the glory of the gospel, que las almas se salven that the souls be y que los saved enfermos sean sanos and the sick are healed, si no estamos sometidos al reino de Dios if we don't submit ourselves to the kingdom of God y vivir bajo el pacto de reino. and to live under the covenant of the kingdom. Por eso menciona primero a David. That's why they mentioned David first. Reino, Kingdom, bendición a las naciones. blessing unto the nations. Y finalmente, And finally, porque el pueblo de Israel vivía con la esperanza because the people of Israel lived with hope cuando venga el Mesías. when the Messiah comes. Muchos de ellos se iban debajo de la higuera. Many of them went under the fig. Ahí debajo de la higuera leían los pergaminos. And then under the fig tree, they would read the scrolls. Y leyendo los pergaminos levantaron el rostro. And they would raise up their faces as they read the scrolls. Cuando Jehová hiciere volver la cautividad de Sión, When the Lord would return the captivity of Zion, seremos como los que sueñan. we will be like those that dreams. Nuestra boca se llenará de risa Our mouth will be filled with
laughter y nuestra lengua de alabanza. and our tongues with praise. Vivían con la esperanza They lived with the que hope llegara el deseado de todas las naciones. that the desirable one of all the nations would come. Los que eran fieles vivían en ruegos y súplicas, Those that were faithful lived a life of pleading, como una viejita like an older woman que se quedó viuda después de 7 años de matrimonio who was left a widow after 7 years of y marriage. no se quiso volver a casar And she didn't want to get married again. y quería esperar y anhelar cuando viniera el Mesías. And she wanted to wait and desire for the arrival of the Y lo Messiah. vio como niño de 8 días And she saw him as an 8-year-old, Que lo- 8-day-old child, que lo llevaban al templo para que fuera circuncidado. taken to the temple to be circumcised. Esa era la segunda vez que iba a derramar sangre. That was the second time he poured blood. Eso es importante. And that's important. 7 veces derramó sangre. He poured blood 7 times. Le cortaron el cordón umbilical When they cut the umbilical cord, y luego fue la primera vez. That was Y the luego first. la circuncisión. then in his circumcision. Y con esa circuncisión, carta a los colosenses, And with that circumcision in the letter in Colossians, te apartó a ti y a mí he separated you and I, para que nosotros seamos el pueblo del pacto con Dios. that you and I be the people of covenant with Esa God. mujer que esperaba la reconciliación That woman who waited for the reconciliation empezó a adorar a Dios. began to worship God. Era una anciana que en ayunos y oraciones vivía en el templo She was an elderly woman in prayer and fasting, y living empezó in a the temple. contarle a todos: he visto la redención de Israel. And she began to share with everyone, I have seen the redemption of Sus ojos no Israel. vieron un niño de 8 días. Her eyes did not see an 8-day-old Sus child, ojos de fe vieron al deseado de todas las naciones, but they saw the desirable one of all the al nations. codiciable señalado entre 10,000, The one that was coveted, signaled out Al que around venció la 10,000. muerte. The one who overcome al death. que destruyó a Satanás, The one that destroyed Satan. venció todo principado, She overcame all principality. venció el hombre de pecado que tenemos, He overcame the sinful man we llevó carry. nuestras He enfermedades carried our y sicknesses. se levantó en gloria y en poder And he was raised in glory and para ser la power cabeza de todos los redimidos. to be the head of all those redeemed. Vive como alguien que desea lo mejor. Live as somebody who desires the No, best. no te acondiciones ni te quedes acomodado, Don't be conditioned or stay comfortable, porque Dios tiene planes con ustedes. because God has plans with you. Aleluya. Hallelujah. Póngase de pie y alabe a Dios. Get up on your feet and worship God.